Hello bachcho, let's read this question. Photon and electron are given same energy, that is 10 raised to the power minus 20 joule. Wavelength associated with photon and electron are represented as lambda ph and lambda naught. Then the correct statement will be में हमें फोटोन और इलेक्ट्रॉन दोनों पर ही हमने कुछ एनर्जी प्रोवाइड करी है जो कि है 10 raised to the power minus 20 जूल। अब हमें बताना है कि अगर वेवलेंथ एसोसिएटेड विद फोटोन है लैम्डा पीएच एंड वेवलेंथ एसोसिएटेड विद इलेक्ट्रॉन है लैम्डा ई, देन इनमें से किन की वैल्यू करेक्ट होगी या फिर इनमें से कौन से ऑप्शंस करेक्ट है। फॉर दैट प्लीज नोट द की कॉन्सेप्ट ऑफ दिस क्वेश्चन which says that wavelength lambda of a moving particle is given by lambda equals to h upon p, where h represents Planck's constant, p represents momentum of moving particle, or momentum of particle you can say. Now for proton, for photon, sorry, and in this side we will calculate the lambda for electron. According to this equation lambda equals to h upon p, we can write lambda for photon, this must be equal to h upon momentum of photon, this p represents momentum, equals to lambda electron equals to h upon momentum of electron. Now students, we have to compare lambda of photon with lambda of electron, but we can't compare just by looking h and p because क्वेश्चन में हमें काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू दी गई है, सो हमें मोमेंटम को एलिमिनेट कर इस इक्वेशन में काइनेटिक एनर्जी इंसर्ट करनी होगी। सो उसके लिए हमें फोटोन और काइनेटिक एनर्जी के रिलेशन डिराइव करना होगा। दिस इज, let's represent kinetic energy as k. This is given as half mv square. On multiplying and dividing this kinetic energy expression with m, this is m upon m into mv square. We can write half m square v square upon m, and this is kinetic energy k. So k equals to half m. We can write mv whole square upon m, and momentum p of a particle is defined as its product and its velocity. So kinetic energy k is half mv, that is p square upon m. यहाँ से हम p की वैल्यू लिख सकते हैं, p स्क्वायर की वैल्यू 2m इंटू k, एंड यहाँ से p इक्वल्स टू अंडर रूट 2m k। स्टूडेंट्स, अब इस एक्सप्रेशन में हम मोमेंटम को एलिमिनेट करके काइनेटिक एनर्जी इंसर्ट कर सकते हैं, that is lambda of photon, this must be equal to h upon, instead of momentum, to mass of photon into kinetic energy of photon. On this side lambda of electron, this must be written as h upon root under twice of mass of electron into kinetic energy of electron. We have seen students that kinetic energy of photon and electron both was equal, and this was equal to 10 raised to the power minus 20, यानी kinetic energy हमने प्रोवाइड करी है बाहर से in the form of energy that is 10 raised to the power minus 20 joule. So clearly lambda of photon depends only on its mass. Now lambda of, we can write this as h upon under root 2 into kinetic energy of photon into 1 upon under root of mass of photon.
Also for electron, lambda of electron, this is given by h upon root under twice of kinetic energy of electron into 1 upon square root of mass of electron. Clearly students, mass of electron is more than mass of photon. So we can say that lambda of electron must be less than lambda of photon. This is because न्यूमरेटर में यदि कोई बड़ी वैल्यू होती है तो सॉरी डिनोमिनेटर में कोई वैल्यू होती है बड़ी होती है तो न्यूमरेटर की वैल्यू छोटी हो जाती है. सो स्टूडेंट्स यहाँ से हमें ये रिलेशन मिला that lambda of electron is smaller than lambda of photon. And this matches with option B of this question. Option A of this question, sorry. This matches with option A of this question. I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आया स्टूडेंट्स. थैंक यू.